Барбе вара кхой, 5 миллион дала дезаш цуьнгара, ахча хьадаьккхира аш? Ца даьккхира, ша лур дац, элира цо. Хьадаьккхи, босс? Ма даккха, ма даккха, собар де, сих ма ло. И цхьа тренер вара ММА, чӀогӀа дика тасалуш волуш, вайна 7 миллион дала дезаш. Цуьнгара хьадаьккхира аш ахча? Ца даьккхира цо, ша лур дац бара. Хьадаьккхи, босс? Ма даккха, собар де, сих ма ло, Ӏад Ӏе. Цхьа йоккха стаг яра кхой, базарахь копас юккъуш йолуш, ахча дала дезаш, 700 туьма. Цуьнгара ахча хьадаьккхира аш? Ца даьккхира. Хьадаьккхи, босс? Хьадаьккха дера! ХӀинца хьуна ца даьккхина аш цуьнгара ахча? Хьадаьккха! Цуьнгара копас хьаяккха цуьнан, меттиг хьаяккха, шарам хьаяккха цуьнгара! По дороге тренер ММА волчу шо хьовза тхо? Ма хьовза, ма хьовза, цхьа воккха меттиг кхуьйсуш, хийла болх беш, и витийша. АстагӀфируллахӀ. Чуьнан гина шу телефон хьаетта, собар де, чӀогӀа дагахь доху со, балахь волчу телефон хьаетта. Алло, аса хьоьга массо а аьлла, со балахь волчу телефон ма етта аьлла, массо а аьлла аса хьоьга. Аса и тӀехь дог де тӀехь хьуна, шу буьйсар ма ю, норков ма едде сан дог. Аса цхьа диканиг ма бакъ эцна, шайн цӀе йохуьйтур ю, ма етта телефон. Аса бриллиантовый колье эцна, са духур ду ахь телефон тухахь. Всё, давай, ма тухахь телефон. Ма чӀогӀа дагахь ду, зудчо са. Ван вай цхьана, о, вай, клубника, шоколад, зезагаш эца, цӀа ма вахара, юьхь тӀе тухур яра аса уьш. Мичара эца аса уьш, босс? Суна мичара хаьа, мичара эца, эца цхьана, мати киши вай 97 цигахь цхьана хир ю хьуна. ХӀун ю цигахь ерг, босс? Ва суна мичара хаьа цигахь хӀун ю, стrawberry олуш цхьа хир ю хьуна, любом случае, цхьа волу эца уьш. Ва суна эхь ма хета, босс, чу ван уьш эца. Ва хьуна хӀун хеташ ду, эхь ара йоккху, машина чу йолу цхьа, шайла ма дӀаволу. ХӀун ю бара название? Strawberry хир ю-кх, суна вац название, хӀун дӀаволу. Подарочный бутик Strawberry. У нас представлены цветочные, ягодные, фруктовые композиции любой сложности. Всегда в наличии имеются сладкие наборы, а также цветочные букеты. Можете оформить доставку или же приехать в магазин по адресу Маты Кишиевой, 97.